Icambere na mbere mbaye ndashima cyane, reka nshimire abarundi bose apare y'ama media n'abandi barundi baza kubakurikirana. Kuba igihe najya kwitoza nari nzi ko icyumviro cyanje je nyene yaramaranga mutima yanje, ariko nasanze maze kwitoza mwabyakiriye neza. Imana ibayizagire cyane kandi mwikomera amashi cyane. Hanyuma ndanashimire kandi na Seni kuba yaranyebeje kuba mu bitoza mu ntara yagutse ya Bujumbura. Ndanashimira kandi na leta kuba yabitunganyije neza kugira ngo natwe ugwaruka natwe twizegwe mu byo kwitoza muri amashinga amateka. Sinogenda nkashimye aba media ukuntu mwitwararitse igihe najya kwiyandikisha, ukuntu mwagerageje gushikiza ubutumwa abanyagihugu. Byarerekanye neza ko mwari mwabyishimiye cyane, mwari mwabikunze. Imana ibayizagire cyane. Byari intege kuko hajya yo nshika kwiyandikisha hanyuma bose bakavuma ntaje ntangwa kwiyumvira nabigiriye mwiki. So ubu ndafite impamvu ituma numva neza kuba nabigiyemo hageze, kubera ko iyo mbonye n'amaso yanyu, iyo mbonye n'ukuntu mwaje muri benshi nuko mubishashaye. Ikindi nacyo cyatumye ndabahamagara nuko nzi yuko ama media biroroshe cyane gushikiza ubutumwa gushika aho nanjye ntari gushika. Muri icyo gihe nifuza cyane wako tugiye mu bihe by'amatora, kandi ama media yacu akurikirwa n'ugwaruka cyane, kandi iyo hageze amatora kenshi ugwaruka nitwe bakunda kosha cyane, basanga twe tugiye kugwana, nitwe tugiye kuzana induru. Je ndifuza cyane yuko aya matora zo amatora ya mbere atigeze abana ikibazo na kimwe n'ikinuma, kubera ko ndazi yuko mu mitima yacu abarundi ari bamwe batazi gutandukanya amahitamo n'ugwanko, kubera ko hari umuntu ahisemo gusa umugambwe umuntu amwanka kubera icyo. Kandi amahitamo n'ugwanko ni intambara tuzofa tutayihejeje, intambara tuzofa tudahejeje, kubera niyo mpuzu we wambaye wahisemo mu zindi nyinshi, bisigura yuko zazinyu wazanka. Kuko n'umuvyeyi wanje papa igihe yarondera mama suko abandi bigemeye abanka, none yarahisemo. Intambara y'amahitamo n'intambara tuzofa tutayihejeje. Muri icyo gihe dutahurane mu mahitamo. Kandi na Mukombozi ndazi yuko urondeye inzira nyinshi zo tumutantora zirahari ntiwozibura, kandi urondeye inzira nyinshi, impamvu nyinshi zotuma untora zirahari. Hasa muri icyo gihe untora utantora si ikibazo, ikibazo ni kunkohotera. Wewe nta kibazo, kubera ko twije icyo nizera mu buzima bwanje, nizera ko ibintu bibiri, yuko umuntu ntafite icyo ndamwongereza ko nyaga icyo ndamugabanyiriza ko. Ufise ifu dafise imboga, ntafite za mboga ubuze since nsesa yafu yawe. Nkunda kure uko nyene usigara uhangayika n'ikintu kimwe, simave ntuma ibibazo biba bibiri. Muri icyo gihe nari nifuje cyane ko nkangurira na leta hamwe na Seni, kubera ko nkatwe tuza muri ibi bintu tuza baduteye ubwoba bakatubwira iti wewe peti hajya nta kizokurayo, kubera ko Seni nuko. Ariko jewe kubera ko natomboye nkitwa izina Toma, ngira ngo niyo mpamvu neme icyo niboneye. Muri icyo gihe sinojisha Seni kuko ntarabona nzoba memukiye n'Imana, kubera ko kujije ikintu utarabona kubera ko bakubwiye. Ariko ubu kubera ko ndimwo petete nzovuga mu byo nabonye. Ariko gushika ubu ndashima cyane, kandi ndanashimire na president wa Seni kuba iyo namwandikiye ndamubaza ikintu, kuko ndi mu underground muri ndi umusitari muziki, ariko muri ibi ndi mu underground. Muri icyo gihe iyo mbajije ikibazo aranyishyura mu kanya. Imana imwezagire cyane. Hanyuma sinogenda ntashimiye abarundi mwese aho muva mukagera. Ndashima cyane abazoba bari mu ntara ya Bujumbura, Bubanza, Cibitoki na Bujumbura Rirare, n'abari kure kuba benshi barampamagara, none nini wacu mu Ruyigi tuzogutora. Ko byarerekanye yuko bari babishashaye. Hanyuma kubaga ngo tutware n'umwanya munini ikigira igikurikirana n'ishaka
mwebwe abanyamigambwe cyane cyane kubera ko barafise influence, kandi iyo influence bikoresheje neza irazana ivyamwa byiza mu gihugu, ariko kandi bikoresheje nabi ironona ibintu mu gihugu. Muri ico gihe tugira influence itwara abantu mu nzira nziza, kubera influence ni kuba ukwega abantu mu nzira yawe kandi bakaza bakoroheye. Ariko muri ico gihe gerageza uw'inzira nziza kugira ngo Uburundi twifuza buzobandanye buriho, kuko iyo hageze amatora kenshi ibibazo birakunda kuza. Arige niyumvira ko hoba ari kubera ko histoire tubwira ko twavuye mu bikoko, kubera ibikoko kenshi iyo hageze gufungura biragwana cyane. Nuguti ariko sinibaza ko twavuye mu bikoko, kuko Bibiliya iratubwira neza yuko turi ishusho y'Imana, kandi Imana si igikoko. Uko biri kose turabana b'abantu kandi turabana b'Imana. Abana b'Imana hari ibibaranga, mu bibaranga ingwano ntizirimwo, kuko nta kibazo na kimwe kidafise inyishu nziza. Mu bisanzwe hajya abantu hagera igihe bakagwana kubera ikibazo kanaka, nuko baba bafashe ingingo bihutse canke ntibarindiriye canke batwaye ama emotion, kubera ko twe turabagabo twese. Nabona hari abagabo hari abahungu, ari igihe umubukuriye ngaha urakubita ikofi, ariko umubukuriye ku magara nta kofi kubita. Hari indi nzira ukoresha nziza kandi ukawica. Muri ico gihe hari inzira nziza ibihari. Nkanashimye kandi kuba ko nshimiye na leta, nshimiye n'igipolisi n'igisoda kubona ko umutekano ari sawa, kubera ko nimbi byose tubona nuko aho bivira n'abantu babonana nk'uko biragoye. Icyo ni gushimira Imana, kandi nkanabibutsa ko Imana hari icyo yoba yaratubwiye generation y'ubu. Hari icyo Imana yoba yaratubwiye kubona impunzi za Kongo zihungira ngaha. Haje umuntu ahungira ahantu hari amahoro, ahantu hamuburukiro, bisigura yuko Burundi bwacu n'uburukiro bushikana amahanga abona yuko niho hantu twogenda tukaryama tugasinzira neza kurusha iwacu. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, hari umwitwariko wacu twese kukigwanira kandi ugihagararira. Kandi muri icyo gihe hariho amategeko leta yatanze kubyekeye umuntu yajya n'umushasha kumwandikisha kugira iki bya bintu bikurikize, kubera ko umuntu naho aramahera yo gupanga petete ratanga menshi, ariko ugerageze ube maso cyane. Si kibazo yo haba ikoretizi ahaba, kandi ntibamufunga ntibamukubita, kuko abarundi turakunda abashitsi cyane. Muri ico gihe tugerageze tubikurikize, kubera ko kandi ikindi nacyo ndanatumiye n'abakongomani bari ngaha, abanyamahanga bari ngaha, kubera ko umutekano w'Uburundi no umutekano wabo. Muri ico gihe nabo nyene urabaraba aho bari no makambi bahari, aho bahuriye, aho bahura, bagerageza umwe wese acungera uwundi, kubera ko ibibazo bizotera Uburundi iwabo kuri bo bizobakomerana cyane. Kubera turazi n'inzira two kwinyegezamwo cyane two kwirwa, ariko bo n'abashitsi bisigura yuko bakwiye kuba maso cyane. Hanyuma nyene ikigiri cyanyuma nagira ndababwira ibyekeye peut-être novuga ko ingaruka nziza nahuye nabyo muri ibi bintu, kubera ko nasanze maze kwiyandikisha narabonye ugwaruka benshi, byarabahimbaye cyane, n'abatarugwaruka abantu bakuze byarabahimbaye cyane. Nuko icyo natahuye benshi bavuze ati sasa twarabitinya uyu muntu kwagiye, reka turabe kwazo tubwira ingaruka ziriyo nziza nambi, kugira ngo natwe bizotworoherede 2030 ndazi kugwaruka bazoza ari benshi, kandi no munezero wanje. Muri ico gihe benshi nameze nka kaka arakabeba karaho, iyo intambara iheze harakabe bakunda arutuye bakunda kurekura kugira ngo baraye ko ari amabombe. Kajaga gasaduza cyavuga ati bani tuhaciye ahantu. So ndazi kugwaruka benshi bamfashije bavuga ati no ko tuzi mu mateka umuntu agiye ku bintu bya politike abagiye mu bintu by'ibibazo, ariko sinibaza ko ari ibibazo, kubera bijya bibazo si politike, ikibazo n'umuntu. Kubera ko politike ni intambi uyikoresheje gucumita umuntu iracumita, ariko uyikoresheje gutonera igitoki gatonora. Sasa ikibazo si intambi, ikibazo ni wewe. So je nibaza yuko ifoko tuba responsable y'ibibazo byacu, tuvuge politike ahubwo tuvuge umurundi unyenevyo. Muri ico gihe mu ngaruka nkuru umuntu ahura nazo, icyambere na mbere kwanza n'abarundi nyene bagenzanje, nyene abanyagihugu bagenzanje, kuko
nabo nyene iyo bambonye benshi bambwira ati none duhe none ntuzi ko tuzogutora ko cisanga ngutama igihe tuzogutora ko cisanga ya ruswa tubona yuko pete yuko abarongozi haro bamwe bajya ruswa tubona yuko ari mbi kumbe natwe turayikunda turabona yuko turakeneye ruswa bisigura yuko muri kazoza bizotugora cyane mu gihe n'umunyagihugu wenyene abona yuko makahawe ruswa niho ashobora gukora ikintu cyiza kimurimo. Nkamubaza none uranyemera ngo ugenda kwemera cyane kandi je nzogutora ariko cyenchorera so je nibaza ko ifuko bamenya ko ibintu icyo babuze si micyoro kandi nta muntu azogwamera aruta yiwe uko biri kose zo guhamake rondera inzira zo gukura mu kurindira duke basigaje kuko nta n'igice cy'umi kwijana zo guharuta yiwe. So muri icyo gihe tugerageze nibatume kubera cyaje kumbwira ikintu kimwe njya nsanga ko niyo mpamvu ari gihe wosanga abadepite kenshi nari bimviye ngavuga none kubeka abadepite tumaze kubatora batagaruka kandi bakaca bagenda hiyo abandi nomero zabo ntibaziduha kwibya none ko nyine icyubahiro mukuru w'igihugu nyatanga inomero y'abadepite none ikibazo kiri hehe. Sasa ari gihe usanga naje kubona ari gihe usanga ari bimwe yegereye abanyagihugu ho kumviriza imigambi yabazaniye barayicaza kubaha naho kacu usanga umushinga amateka muri miliyoni 3 izo miliyoni 3 avuze ko buri gihe ngira nje kubana n'abantu ifoko ntegura umuriyoni ndabaha none ku kwezi we hazobaho gute murazi benshi n'abapangayi bazinze ukuntu ziba ziguma zizimba. Muri icyo gihe nibaza ko turakwiye kwanza icyo n'ikibazo cya mbere hari imvugano n'abanzoja kubabwira imigambi gwe cyangwa inzotangura ndabamahera abariyo ntangure kuvuga so muri icyo gihe ndabasabye kweri barabe ahubwo je mbashaka mbonane nabo cyane kugira ngo ya inspiration vya vyumviro bama nk'umuririmbyi bandanye babimpa. Ikigira kabiri nacyo nk'intamba nini amategeko ariho igitigiri cy'abashobora kwicabitoza igitigiri bafatirako ibice 40% ni namba nini cyane kuri jewe nkanje kubera ko uri mu independent ugasanga nta mashami ufise ahantu hiyo ruguru ntaki kandi we ntuzi cyane nk'umugambwe warariteguye kuva kera andiko cyusanga umugambwe usabwa ibice 2% ariko umugambwe usabwa ibice 2 kugira ngo nabo umushinga amateka ariko je nkasabwa ibice 40 bisiguranya abadepite b'abanyamigambwe 20 muri je umwe kandi ndumwana muri ibi bintu. Nibaza ko ni itegeko kubera ko ari rya bose ni byiza ariko tuzogerageze bishobotse nyine icyubahiro mukuru w'igihugu Imana igwezagire cyane kandi uri mu bantu banyensipiye cyane kugira ngo ngiye mu bintu byo kwitoza kubera narabona neza ko yegereza ugwaruka ndabona neza ko ari kibanza ari nimero ukeneye ko umuntu aza kwikina muri icyo gihe naje kubera icyo mvuga ko nyine icyubahiro negezwa kujyayo kugira ngo nkore hamwe nyine n'abarundi na nyine icyubahiro bavuga uti ye bagabo uyu musore wacu kumbe twaratevye kumumenya. Muri icyo gihe nimba bishoboka kwera icyo kintu bakigabanye kubera nkanje icyo kwitoza nk'ugwaruka no mu bindi bihugu baragena n'ibyo kujya amatora uje kwiyamamaza nta n'ibyo tuba tuzi kubera twebwe conseil tuba tuzi ko ari afishe. Sasa ibi kwiyamamaza ari ukuntu biba bitatworohera n'uburyo niki muri icyo gihe kubera twabuze ukuntu batugena je nifuza ko mwakuza ibibazo ndiko ndabona si by'uburyo by'iki mu bintu byo kwitoza abandi ntibazobibone hazobese nizo dufashe mwakuza muri manda iza bagerageze hazobe hariho ikibanza cy'ugwaruka bagenwa akagenwa userukira ugwaruka userukira ibimuga urabona abantu bakwiye kuba we n'uvuga neza ibimuga utari kimuga kubera kimuga kirazi n'amazina y'imiti kibuze ariko we nshobora kumenya amazina y'imiti ubuze kwera ntugwaye ibintu bwabwo umuga naho nyene hakeneye umuserukizi abakenyezi uko kubera ko usanga ugiye mu ntambara wari wakuwe no muhira n'ivyumviro ariko ushitse hari usanze na vya vyumviro ntibishobora gushika kubera ataburyo
kubera ko ifi irazi koga ariko si mu ipave irakenera amazi, itabonye amazi womengo nizi koga. Ushaka ufite ibyumviro byiza ariko umunyagihugu utagiye ukamubwira abona yuko atani ibyo ufise, icyo nacyo ni kibazo kinini cyane umuntu akunze guhura nacyo, kandi kikaca gituma hari n'abapoliticiens jewe ndiko ndababwira nk'abantu mutarashikayo petete mnyakiza mwaza muzobone ibibazo muzoze mwabyiteguriye. Je sinaronse uwombaza ariko je nzobazwa kandi nditeguriye kubazwa. Nasanze acahaza abapoliticiens bakaza bakagutuma ko bakakubwira iti banagenda keneye ko tubonana, urabona kandi iyo bumvise yuko ari umuntu afite experience umuprofessionnel muri ivyo bintu uramwegera, kandi yaguhamagaye ugaye wawe ni reka ngende kumviriza ari impanuro ko turakeneye abantu nk'aba duhimpanura. Ariko iyo ushitse arakwereka neza ko agufitiye impuhwe yuko ashaka arabona neza yuko ushobora gutsinda, ariko yajya amajwi ubona baca bayakoresha nk'impamvu yuko yajya amajwi ibice 40% wewe uzoyaronka kweri. Sasa ndakwereke, gerageza tuvugane, ndaguha ubu nimba ari uburyo bukenewe, jewe ndaguhe uburyo bwo kwiyamamaza ko n'amahera zo kugora, je no gwa n'imiliyoni 200 300, ariko wewe tuzogerageza unkorere uyamamaze ku bwanje. Muri icyo gihe ukunda amahera ariyo yagutwayeyo yoba ari n'inzira aramahera yagutwayeyo ukibona yuko, kandi twebwe twaciye mu muziki benshi badufata nk'abantu dukunda amahera cyane, abantu dukunda kuryoherwa. Ndamweretse aya mahera nazo yareka, kandi kindi nacyo gakwereka yuko ari umugambwe bazoshobora ukuntu muri ibyo bice bibiri nawo woronka ibice 10% muri 5 umugambwe bazoce bagushiramwe urabe yuko woronka. Ariko tuno majambo bakoresha, uyu wa mbere akabagiye acakoresha cya kibazo cya 40% akaca ashaka kubikoresha nk'inzira yo gushaka kugura umuntu. Muri icyo gihe uko leta izodufasha cyane ikabyorosha, nuko natwe mu mwaka abandi bazoza batazohura n'ibyo bigeragezo. Hanyuma ikindi nacyo umuntu ahura nacyo ni icy'uburyo. Umuntu arakwereka neza yuko kwiyamamaza bigoye, kandi kuri wewe biranagoye cyane. Muri icyo gihe genzo guhaya naya, ariko nawe akaguha condition, akavuga ko genzo nzoguha vision yanje, ni uzohagarara ko ni uzuravuga. Muri icyo gihe hari ibintu iyo ubuze iyo babona yuko uri mu independence nkati tugitangura, hari ibibazo duhura nabyo cyane, ariko ibyo byose si ibibazo cyane kuko inyishu Imana yarayiduhaye. Kuba yaturungitse muri ibi nuko yateguye akarere kandi bigiye kugenda neza. Icyo nashatse cyane no kubasaba no gusaba abarundi bose yuko umfata ku mugongo nkuko babinyeretse. Mu kumfata ku mugongo ni kunshigikira mu bintu by'uburyo, kubera ivyumviro ndabikeneye n'amasengesho ndayakeneye. Ariko kenshi isengesho riratangura kandi isengesho rigahereza. Gutangura ni gute? Twese tugiye gusabira umuntu ineza, ariko kandi dumenye yuko igusengera umuntu kenshi ni ikintu cya gatatu kiza ubwa nyuma, kubera umuntu aba yarahezagiwe, Imana yaramuhezagiye kuva kivuka. Ariko iyo wewe ubona yuko akeneye ibiryo, umuntu ashonje akeneye ibiryo, udafise ibyo biryo umuha uwo musengera, kubera ko abyananiranye mu zindi nzira, ariko ufise ubushobozi bwo kumuha ibiryo bimuhe, hanyuma isengesho urikomerezeko. Hari n'umuntu wojya kubwira ko ari umuntu wojya kubwira ko umuntu ashonje ugiye kumubwira ko Yesu agiye kuza, ari gihe nakwishurana nabi, kandi akeneye kujya mu ijuru. Kubera ko hari ikintu cya mbere dukwiye guhera ko kugira ngo ujya muntu yinjire mu mwuka. Muri icyo gihe nasaba cyane yuko mumfashe kubyekeye uburyo birakeneye
amabafre, birakeneye imodoka yo kuzunguruka hose, birakeneye ibintu by'amabaje, birakeneye imipira yo kwambara. Kubera ko navuganye na president wa Seni arambwira yuko nemerewe guterereza, ko n'abanyamigambwe baratereza, cyo bumva yuko nimba bakuru bacu baterereza, je nibyo ntera isoni kubasaba. Mu gihe n'abakuru basaba, je mbaye nde hoho ari byo mutazi kuri jewe na konsere zanje kontra muzifise muraza ayo dukorera ya murazi n'ucyo umuziki waduhaye naho twawukoreye cyane umuziki ya muziki warampaye sinari kuba ndiko ndabasaba nkuko bikwiye, ariko ukubona baryoheye ndazi yuko harageze ko munyishura kweri, kandi si kunyishura tu ahubwo muko murishura, kubera ko maze kuba umushinga amateka nzoba umuntu azoba ari giye ari kujyamba azoba ari mwebwe, bisigura yuko ni mwebwe nyene muzamuko tangira. Nkaba kandi ndaza kubaha inzira zotuma inzira muzocyamo kugira ngo mushobore kumufasha gucisha ubwo icyo umuntu aronse. Nashizeho n'inzira ishobora gutuma n'igihumbi umuntu agitanga, ariko kandi ndababwiye na biro, naruguriye biro kugira ngo ari n'ubundi avuga ko no ibintu byose samahera, ariko samahera gusa yo n'ivyumviro byotuma udakoresha n'amahera menshi, ugasanga ukubona ko mahera kenewe cyane, ariko ari umuntu yo kuzana icyumviro gisimplify ya mahera akaba make. Ya biro ikaba iri ngaho akate NSS Rohero, aya mbere Avenue Susedinil numero 25. Muzoza ngabo benshi bayita kuri BAA, abandi bakita kuri Black FM Media. Niyo biro iri, ufite icyumviro ndamuhaye ikaze, azoze tugisangire mu mwanya wari wo wese, azoze. Hanyuma kandi jeke uburyo ndafise konte ngira ndabahe, hanyuma akaba ariho konte ya mbere ni kwanza Lumikash, niyo yoroshe. Konti ya mbere ya Lumikash ni 66 66 ubusa ni gatatu, hanyuma 60 hanyuma 5 mu Gifaransa 66 000 605. Iyo ni Lumikash. Eco Cash nayo ikaba ari 79 82 99 nsubiremo mu Gifaransa ni 79 82 99 95. Nyuma akaba hariho konte yari ikaba ariyo Kopeke. Muri Kopeke tukaba ni Kopeke yo mu Bwiza, nbambwiye yuko ukivugana Kopeke yo mu Bwiza kugira ngo byorohe. Nuko konti ya Kopeke Bwiza itangura n'ubusa 83, hanyuma akaba ariyo akarongo hagati, hanyuma ubusa 6 4 2 8 6. Subiremo wa Kopeke Bwiza ubusa 8 3 akarongo ubusa 6 4 2 8 6. Mu Gifaransa Kopeke Bwiza 083-064-286. Aho amazina ni Nzeyimana Toma, niyo mazina yanje kujye nyine. Hanyuma akaba ariyo Bankobu, iyo note akaba ari ibiharuro ni 1 4 1 2 9 3 2 ubusa 1 ubusa 1, hanyuma tire 9 6. Mu Gifaransa ni Bankobu note 1 4 1 2 9 3 2 0 1 0 1 tire 9 6. Amazina ni Nzeyimana Toma nyene. Hanyuma hakaba hariyo Bankobu konte ya $. Konte ya $, ikaba ari 1 4 1 2 9 3 2 ubusa 2 ubusa 1,
hanyuma karongo 1 5. Mu gifaransa nsubire mu gifaransa compte en dollars 1 4 1 2 9 3 2 0 2 0 1 tire 1 5. Hanyuma akaba ariyo na konte y'amayero. Hanyuma akaba ariho mu Kirundi ni konte y'amayero mva mahanga nyaburayi. Ni 1 4 1 2 9 3 2 ubusa 2 ubusa 2 akarongo 8 5. Mu gifaransa ni compte en euro 1 4 1 2 9 3 2 0 2 0 2 tire 8 5. Ikaba ari y'amayero. Hanyuma nkaba nsaba yuko umuntu usaba akunterera cyane nasaba kandi apa y'abarundi wese kandi nasaba na nyiri cyubahiro kwera nterere kubera ko jewe yaranyensifiye sasa kuba naramukurikiye hanyuma nkasanga birankomeranye kwera bimfashemo kandi ndazi ko akunda ugwaruka sana, ndazi ko akunda ugwaruka kandi anadushigikira muri icyo gihe. Ndabimusabye cyane kandi ndazi ko azobikora kubera ko ibi arabizi mu bisanzwe bigendimo. Ni nka kujya ugize mariage abarakahise k'abavyeyi bawe, nanjye ibindimwo nakahise k'umuvyeyi wacu n'icyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cyiza. Hanyuma nkarangiza ndabashimira cyane kuba mwaje muri benshi kandi Imana ibahezagire cyane.